Чё-то был видео жаратын сияқты менің ойымша. Ассаламу алейкум, жүйгесіндермен бірге баркей. Осы видеоға келіп отқандарың үшін көп-көп рахмет. Енді бір аптадай видео шықпай қалып, оның неге шықпай қалған сауапшысыға жаздым, бірақ естімеген адамдар бар шығар. Менің бірінші шығарайын деп отқан видеомды случайно удалдетіп алдым. Екінші запис жасап қойған, оны монтировать еткен видеомның дауысы шықпай қалды. Екі видео менің ойымша дәм болсын просто так кеткен сияқты. Енді бұл үшінші жазған видеом. Енді бұл видеода мен енді постараться еттім, до конца барлығын істедім. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Енді сіздер ұнаса, конечно же, лайкпен білдіріп кетіңіздер, комментарияға өздеріңіздің мнениелеріңізді жазып кетіңіздер. Барлығына көп-көп рахмет сіздерге. Барлығы сіздердің арқаларыңызда жиі. Тағы да не айтам, енді осы видеоға до конца қарап, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, чиктер. Давайте. Так. Вайптан кем бұл заттар пригодится дейді ом. Нормордалы боламыз саям. Так, налар керек болады. Так, магазиннің ішін бір тексеріп жүрейік онда. Нормально. Хавчик. Мына жерде деген ат тұрады, негізі атпен барайық. Так, қай жаққа үй салатын болдым мен. Осы жерде қай жаққа үй салайын деп ойландым, бірақ алдыңғы видеолардың бәрінде негізінде қыста жүрдік, қыста атысты, қыста рейд жасадық. Осы да жазға барғым келді. Сол жерден фармить етіп бір жерге үй салдым. Так, жиги, үйді строить сетін жерлерді былай іздедім, былай іздедім. Енді ашық жерге строить етін келген жоқ, потому что деген қапталдарымда деген менің көршілерім көп. Если көріп қалатын болса, кішкене мені рейд етіп кету мүмкін. Оларда енді не дегенмен көп жаттар изучен сияқты ғой. Кеттік. Так, енді осы жерге строить еттім, қазір ешіктерімді салатын болам, и арғарай бар фармить етіп айтайын, тағы да ресурстар, и сосын кездесеміз. Уже ойлап жатсың ба, осы видеода мен соло ойнайды деп, жоқ, күнделікті мен қасымда ойнайтын мегізден келді маған көмекке, ол бірақ қыс шақта строить етіп болған екен, оның үйі уже салынып, уже кәм ресурстар фармить етіліп қалған, мен соның үйіне көшем деп шештім, бірақ ол жақта бізді кәм бір жесткий сюрприз күтіп тұрды, не де болса. Давай, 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 давай. Так, біреуін көтеріне кетті. Так, мынаған бердім. Мыналардан қашсын де. Так, нормально, надо деген хпаз болу керек, потому что қашып баратын мынау. Мегізейін. Так, опа. Опа, так, брох тиет қазір, брох тиет өледі қазір ары. Оп, оу, ана астында тағы бір үй бар. Мынаны өзім фармить етіп алайын. Мегізейінің үйі деген, ё-май, мынау дворец қой мынау деген, ё-май, жиги. Қараңызшы қазір, кәдімгідей дворец мынаның үйі деген, базар жоқ. Еще деген заттар салып қойған. Енді осы мегізейінің үйінде тұратын боламыз. Заряженный. Новый салам за халай лесен. Я джиги өздерің көріп тұрғандарыңыздай, мегзин үйін уже рейд етіп кеткен. Мен қайтадан осы үйді тұрғым келген жоқ. Неге десеңіздер, бір рейд жасаған үй қайтадан рейд жасалып қалу мүмкін. Сол үшін деген біз безопасность болу үшін басқа үй салуға тура келіп қаптал жаққа қарата. Так, джиги, сусымыздың бәрін фармить етіп тастадық. Енді үй салуға алып кеттік. Так, джиги, үйіміздің кәм план постройкасын жоқ істеген сияқтымыз, мына жерде енді сыртын бәрін дамытатын боламыз, мына қапталдан буферка үстін буферка қылатын боламыз. И мынау фейк есік көрмей тұрғандар болса, бәрін металлический қыламыз, мына жерді гараж қыламыз. Менің ойымша идеальный болған деген ойдамын, қапталдарымызда рейд жасап жатыр, джиги еще бар ғой. Екінші верстак жасап, мылтықтар жасап, ары қарай қазір рейдке кететін боламыз. Гоу. Револьвер. Прикиньте, джиги. Револьвер берді. О май гад, найс. Жиги, яйцодан револьвер берген ғой. Кәм, просто коронное яйцо, мынау деген. Әр вайп сайын үсіп ашамыз, яйцодан револьвер береді. Базар айнет. Так, жиги, қолдарымызда револьвер. Барып, сфера лута шытып кетейін деп отыр. Ажақта адамдар рейд етіп жатыр еді мана. Көрек, ажақта не кепіш кетіп жатқанын. Кет. Жиги, алдарымызда адамдар бар. Осы сфераны лута шытып келген адамдар сияқты, менің ойымша осы алдарыңызда жүр. Жаңа оң жақтарда тұр. Не, ажақ кетіп жатыр, антиратпен. Кетіп баратыр мынау деген. Ұстап алу керек. Иә, ұстап алу керек. Мына походу ресурстардың бәрі ұстап алу керек. Джиги. Мыналарды мынаны өлтіру керек. Кеттік қой. Так, джиги. Мынаны қараңдар. Е-мое, вайптан кейін мынандай үй салып алу деген возможно ма вообще? МПЗ. Үш большой печка. Мынандай гигант буферкасымен үй. Е-мое, джиги. Жаңа осы антиратпен кетіп жатқанда мұшаққа кіріп кетті. И осыны күтеміз ба деп отырып үйінің алдында караул жетіп. Менің ойымша берданка болып қалуы мүмкін. Калашты білмеймін, но берданка болуы мүмкін.
Ән жүгіріп батыр, туын жүгіріп батыр көрдісің бе? Көрдісің. Оның гәрі қыпса олу керек мүні, жаман алыста. Екеу, екеу. Екеу, үшеу, по-моему. А жоқ, екеу ма? Екеу. Да, екеу. Так, мен асымда. Окей. Так, жиге алдарымыз адам. Негізе, давай делай, кеатым. Так. Мен өмші... Бұрын дарбалетті. Бұрын қаттым. Найс. Хорош. Тартыл, тартыл, тартыл. Мен сон сегіп, походу құлақ қалды ау дейм жегі, ажыр. Надо да рейк бар. Ар, кет баратыр. Кет баратыр, кет баратыр, менің алдымда, скаланың артында. Так, жегімді қат жүгіретін бола сияқты, менің үмші ол күті олатын сияқты менің әзір. Қолында рейк қо білесің ғо. Анада нормальный ұлып болды ма? Нормальный ұлып бар. Так, досы походу қашып кетті, или... Или өшерлерде, по-моему. Өшерлерде отыр, давай наразмен. Зажимайте тастар мен. Или хом жасақ кетті ма. Нормальный так тегіз өт ма, наған негіз. Опа, қапталымыза. Екі адам, екі адам, екі адам, екі адам. Мен сөйлердің біреуіне. Окей, окей, мен оқытау атырым левольверімді. Дәл алдымда мен. Дәл алдымыза, дәл алдымыза мен кізейін. Кеатырым, Рашид кеатырым кәдімдірей. Я тоже, міне-міне. Алдымыза кемптердің алдымда, походу, да? Манаға адам емес, но, походу. Е, алдымда, алдымда. Шөптердің арасында олды. Маған тегіс, бірақ мен оған тегіз алмай алдым. Үйден біреу шығып жатыр. Понял. Соны күте алайық онда. Анау жүретші ана дәл артымызда. Ауыляш. Бәлен, кәм басқа берді, нормальный өрді менің алдымда. Кетірім, кетірім, кетірім. Ана пушы жатырым. Анау мен пушы жатқан жоқ. Не вижу, не вижу, мегзин. Бақыл, бақыл, бақыл. Кетім, кетім. Нормальный өрді, тек. Мен соны тоғыз өрдім тек. Біреу жатқыздым. Хорош. Найс, найс, найс. Но менің алдымда болу керек. Алдында мен. Жатқыздым. Найс. Ойлай, қайда қаяқ барып тұрсың? Ё-майо. Екеу де дед. Ха. Ну ты машина просто. Так, левольверн... Леви гайда, леви гайда. А, все понял. А, шық бетір анау. Шық бетір анау. Үсімізде коптер ма? Коптер, я. А екіншісі қайда, екінші тұрып қайда? А не, не, үстінде жатыр. Үйдің үстінде. А, үйдің үстінде. Тәй, жігіттер. Үстінде, бір адам кімен? Қади. Келісі жатын, хорош. Ана, бірден қалып, алу керек, бұстпен ба? Коптер, коптер, коптер. Коптер, коптер, давай, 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 давай. Все, все, болды. Бас, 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 жеги. Тәй, коптерін алып алу керек, нанын. Но. Мен сүйжіма, мен сүйж... Ана, нормальный өрдім, бірақ, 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 мегізейін. Хорош! А, жауы жетісті бірақ. Міне, берданкісі, берданкісі міне жатыр. О, май гад, берданкі. Найс, найс, металлический кирка. Коптерім жарып кетті, мегізейін. О, май гад, чеги. Нормальный выбивание, хорош. Но енді мен адамды өлтір алмадым, но бірақ мегізейін. Красавчик машина, кеттік домой. О, не деген... Не деген автоматтар, но құдайым ау, джиги. Берданка, берданка деген вайптан кейін ол кәдімгі золото сияқты болып көрінеді ғой, джиги. Мынау біздің заттан алынған, киттен алынған автоматтар, бұлар пока что блокировкада. Сіздерге доказать көрсетіп кетейін, міне осындай блокировкада 2 сағат. Бұл 2 сағаттан кейін блокировкадан шығатын автоматтар. 2 сағаттан кейін оның бәрін использовать ететін боламыз, айыратын боламыз пулеметпен. Оу, не деген, не деген автомат мынау деген. Сразу изучать толу керек. Так, енді оғына 120 скраб екен, оған аз-маз екен енді. Жинап ала қоямыз ғой, ничем. Қазір назықтарымыздың бәрін затқа қояйық. Так, бізде неше револьвер бар? Уже револьверлер жиналып жатыр. 3 ревик бар бізде уже. Так, мегізден кеттік онда келесі заходқа. Кеттік, кеттік. Так, жиге өздерің көріп тұрсыңдар ма? Инвентарьда бірдеңе көріп тұрсыңдар ма? Бір кәм золотой бірдеңе. Ол бізде өзі изучен бабовка. Ар жақта деген бір нормальный үй бар, бір есігі қалған. 19 бабовкамен рейд жасаймыз деп отырып, мүмкін бір нормальный ресурстар шығып қалар. Кеттік көрейік. Так, жиге келдік. Но енді мына жерде енді қиындау болады, потому что город бандит ату мүмкін. Енді ничем, рисковать етеміз. Опа, біреу кетті. Енді бізге урон тимесін, самый главный. А, тиеді екен. Тиеді. Мына жағына тұрайын, мына жағына тұрайын. Давай, давай, давай. Ака отыр анаған. Корт, корт, корт. Саған ба? Спас, спас. Спас. Сен өліп қалған шығар деп кетсем мен. Анаң артынан кет, кетір тағы біреу.
Ағаштардың артында. Блин, алдарымызда адамдар көбе, мигзин. Қашу керек мына жерден. Үйге кірші, үйге кірші. Қапталынан деген адамдар талпа адам ататыр. Горд атсат. Сен горд атсаң, адамдар атсат сен. Серьезно? Иә. Понял. Жақын жер спальник, парапар. Живи. Ма, адам екен. Үйдің ішінде. Түсті біреу. Былай тұр. Мен шығып кеттім былай қара. Үйдің артында нормальный готсуны. Сені. Мегзин саған көмекте салмайтын қапталдарыңдан ата тұр. Ауайла, мегзин. Жаң қысып жатты. Мен туу даладан біреу кәм. Хедшот қатып саған ғой, прикинь. Блин, город бандитов. Мен өлдім походу. Берданка татыр еще. Ай, не живу тут. Город бандитов өлтіріп тұрсат мен. Так, жиги. Город бандитов айттым жаңа жерде енді рисковать етеміз дедім. Енді бұл жерде де стрельба рөл ойнады, потому что мен енді тұрсат алмадым демеймін. Ана жерде вообще нереальный позиция болды. Ничего енді, берданкімен жан жақтан ғой үшін қысты бізді. Қысты город бандитов адамдар келді. Енді берданкімен көрейік енді. Қалай болады? Қашып баратыр біреу. Тауға қарай көтеріліп баратыр. Менің артымда берданка. Отходи. Мында кел. Өлтіріп тастадым. Берданкісін өлтіріп тастадым. Алам. Так, жиги. Ана жердеміз. Окей. Үйдің ішінде біреу. Екінші берданк. Қаша тұр мегзин? Оқтап отырмын. Кедірім. Атып тұрдым. Хорош. Найс. Мен онда кімге берден кесал жүрдім ба? Кімге кесал жүрдім мен онда? Келсе, шығып отыр жүрдім. Үйдің ішінен біреу шығып отыр. Так, бізде тағы бір плюс берден кі жеге. Спаспен күтолш. Кетіп қалдау. Контрап тұр. Окей. Өлтіріп тұрдың бірақ та? Оружие бар ма? Оружие бар ма? Бар. Так, үстімізде адамдар. Туу, үстімізде адам. Бері жүрдім бір плюха. Так, мыналар енді біздің до конца рейдисте де қашып кетті. Точно до рейдисте жетті ме екен? Енді до рейдисте көріп кетеміз ә? Го. Көріп кетекші. Опа, оқ жатыр мына жақта. Менің оқ. Е, берданк, та тұрып та қара. What the fuck? Ей, мына мен кім? Жоқ. Кристин сен ба? Жоқ, Крис мен емес, чики. Дармовой ғой мынау, чики. Та үйге барып қайтайын онда. И потом қайтып мегзин кетіп бара жатсаң. О, кесі келіп көмек. Үйдің ішіне адам жоқ па? Жоқ. Шық. Лестница плюс на изучение. ВК қалайсың дұрғы көріп сен ба? Тарқы па? Екі, бірі. Бум! Ананың үстінде вертолет тағы да келгені. Барайықшы жүр, сфераға. Мен өлтіріп тұрады, бля. What? Ей, просто тап кетпейді да, екі оқ лақтырып басыма болды. Туыне ана кетіп бара тұр үйінің қасында. Ажақта үйдің артында. Мына алдыңда кішкентай үй бар ғой, туыне. Көрдім. А, көрдім. Кеттік. Сен қай жақтан өлтіріп тұрсың? Артыңда. Арбалетчик та негізі. Құлаттым. А, помп. Үйінде әне. Шықты үйінде. Окей. Паркер. Минус 31. Маған да арбалетпен берді, но. Не жүр. Жат қыздым. Хорош. Жүр кетіп бара тұрған. 2 минус 27. Пушу. Ар жағында антенның артына кетіп қалды. Алдыңда тұрған үлкен антенна бар ғой. Соның артында 2 рет минус 27 өрдім. Окей, давай пуш етер. Қолында бірдеңе болды әйтеуір. Найс. Осы ғой мен, осы емес па сені өлтірген? Осы. Дәл өзі. Сен берданкың қайда? Арбалетпен жүр ма сені осы мен өлтіріп алып? Шықты ана үйдің ішін шықты. Мен алдымда. А че мынау не, френд па не? Біреулерге. Білмеймін, жағып ала ғой мынау. Типа френд жасаймын деп тұр ғой. Сөйлесіп көреміз а? Ловушка емес па, ойла. Кетік барайық, көрейік. Мен кәдімгі уже соқырланып отырмын ғой, емае. Ата алмай. Ну не, қашып баратыр. Құлап тұрсадым, өзі шақырып алып бері қарай неге қашып баратыр? Че? Здорово.
Давай, че даже подниму. Менде оғасыз пройтипен тапыстет чан. Қай жердесін сен именно? Сүсімде мен. Қаршы картын. Байтып жүрмас, е? Походу. Екеу. Найс. Боже. Екеу. Хорош. Екеуін жұсқа түсетме. Оу, нанда да ревиге бар, прикинь? Е, алдым. 2 плюс ревик, найс. 2 плюс ревик. Міне жатыр, бір ревик. Алмапсың сен біру. Так, найс. Вообще идеально. Так, джиги. Бар. Лошадь, кайф. Дақтарын? Петни бар, так қалатасын. Вообще идеально. Так, бүгін деген... Вообще кәм жосқа тыстық негізінде бар оң. Так, енді бір үйді рейдик жүрсек, енді вообще идеально отын сияқты, меніңше джиги. Қалай ойлайсыңдар. Мұнай, так, мен алдымда ана отыр әлі. Білем, несеп тұрғанын да, науылан, несе жүрген білмейм. Әлі, бірейім, жоқ әтелі. Есіміз. Есіміз. Так, джиги үйге келдік. Жинаған заттарымыздың бәрін тастап, қаз үйде 13 бабовка тұр джиги, да? Так, менің ойымша, манақ үйге негізі даканса рейдет тастаған, менің ойымша сол дұрыс деген ойдамын, потому что деген манақ үйге бір есік қалды ғой тек, менің ойымша олардың үйлерінде шкафтарында нормальный рестер болу керек. Сон рейдет тастайық, жалпы атыстық қой кәм. Мынака 2 сағаттан кейін мыналардың бәрі кәдімгідей блокировкадан шығады. Қазір негізінен бабовканы істеп жатсың. Алдында 2 адам бірден кеме атысты. Түсіп баратыр, қашып баратыр. Менде кәдім жүгіріп қатын соған қарата алдынан шығады деген ойдамын. Шешін жүрмін алдында. Жос көрдім анаған. Атқали. Келісі жатыр, мен алдында бетонкінің артында. Құлаттым походу. Құлаған жоқ. Құлаттым, енді құлаттым. Как раз, армор. Найс. Патрики. Берем. Онда қатты емес, но бірақ бердім. Өзімде азмас. Нормально. Болады шеги. Так, как раз 120 скрап жетпей жатыр еді. Мына берданкінің оғын жетпей жатыр. Берданкінің өзін жетпей жатыр. Енді оғы қалды. Енді смело атыс кетеді деген ойдамын, шеги. Пай. Түрін қараш. Так, назыттарын бәрін салайық. Так, бабовкіден сәчеге көштік деген осы ғой. Так, менің ойымша енді ана бір есікті угадать ету керек. Анақта 2 есік бар, сіздерге қарсы көрсетем жеге. Екеуін бірін угадать етсек, негізі нормальный лут шығаратын шығармыз білеміз енді. Кеттік, бара берейік қой. Ау, застой тұрған. Хош? Блин, е. Серьезно? Ё-майо, жеге. Біздің жаңа мамалату рейд жасап отқан үйімізді 2 есік салып тастағанда сонда да? Адам, алдымызда адам, 2 адам. Минус 45, минус 20. Жестко отсюда, минус 45 на ран, алдымда мен, мигзин. Минус 20. Алдымда мен, дәл алдымда. Близко уже, бру, близко бру. Так. Фонарик. Саған қарай кетім, секіріп кетім кәм прям. Бетіне жақ жүрші фонарикті. Не вижу, вообще не вижу. Пушу. Тик зимба нормально? Окей. Найс, хорош. Так, да екінші дос олды. Да? Е-е-е. Мне мен алдында. Жос көріп атын. Минус 61 дене. Все. Хорош, красавчик. Менде фонарик жоқ просто кәм. Андай алтақ-шалтақ бол. Сфера дамы жоқ. Я-я-я, көрттір. Хейлсе. Білюш. Так. Тұрыптарым дашын бар. Бізге атып тұрма, но? Мен атып тұрма. Окей. Сферада адамды көріп тұрған жоқпын. Тұрыптың бір тексер жүр керек. Қай жерде? Понял? Аптека жатыр. Оу, шейді. Армор. Негізден. Бекейін. Мынаның бәрі үлсе жұл керек қой. Так. Аналар келді арттан. Манағылар келді. Мен алдымда. Көрмей қалдым. Мынаның тастың артында. Серама походу. Бірақ тегіз алмаған болмаған екен. Екеу. Найс. Үсімізде сферадан да ойла. Хелпа. Мен саған хелпа бере алмаймын, көріп тұрған жоқпын, потому что. Анарға близкіге атырмын. Негізден қашы кішкене позиция өзгірші. Қажы. Окей. Олин, нағапталдан келе атырмын, мағапталдан келе атырмын. Сфера. Құлаттым бір өді. Екеуінде қалып тұрсадың. Идеально.
идеально, просто идеально. Так, Брюнди, ака. Так, Брюнди, ака деп понго, Брюнди. Берданка. И лук. Окей, мы сам берем будем. Так, нормально. Надо до каска. Надо до каска, ложелки. Братишка, кишкине. Бердым, бердым, бердым. Так, мен чисто кубок пен жүрдім, найс. Эй! Қай жерден, қай жерден, қай жерден, көрген жоқпын, көрген жоқпын. Артымызда сфера жақтан. Понял. Негізінен бізге деген қашу керек мына жерден. Вообще зату керек. Бізде рискованно, просто Турция чел бар. Так, үйден шықтым, үйден шықтым. Так, так, так. Негізінен сен де келіп жетсің бе не? Найс. Жігіттер 2 плюс 2 берданка. Турция челіміз. Мен өзімнің изучать тол, изучать тол жігіттер. Так, сачелдеріміз барлығы бар. Әйтеуір сейвить етіп қалдық, әйтеуір өлген жоқпыз. Әйтеуір бірдеңе қылдық жеге, емая, не деген атыстар, не деген шайқастар кетіп жатыр. Мен жаңағы өзімнің алған арморымды бәріне қата тастадым. Қазір онда да изучать тол керек. Скрап керек жігіттер, бізге көп скрап керек. Так, бізде деген. Давай, давай, давай. Окей, мен сені прикрывать етем. Так, жігіттер, бізде деген негізінде металдар енді баршылық, просто олар тезірек плавистілметрді. Пока сералар балқиым дегенге шейін, біз деген үйге компоненттер фармить етіп қайтайық. Понял, аналар ұшыра алмай жатқан сияқты, менің ойымша бар ғой. Джиги. Көтерілу керек, көтерілу керек, үстінде адамдар бар. Қараңызшы, дәміз. Мыналар деген қысырлық болған вертолетті ұшырайын деп жүр аналар да. Сол, сол, сол. По-моему, ұшпайтын сияқты, иә. Кеттік ау. Адам ба? Аналар естіді бізді. Иә, иә. Павлов, по фасту, по фасту. Анау кәдімгі удивляться етіп қалды ғой бірден. Та, Джиги, нормально. Бұлар походу үйіне тыпырсап кеткен, вообще. Қашып кеткен болып тұр ғой. Вертолет жүргізе алмай. Так. Ящигін сындырдық. Нормально, нормально, нормально. Халявный лучик. Еманы, тухедер ғой, мынау кәдімгідей. Та, Джиги, мен алдымыз адам бар. Негізінен жос, жосық бамын тегіз атқан сияқты ғой. Опа, мынау маған атып тұр ғой. Көрдім? Антиратпен. Екі адам. Нақта еще тағы біреу. Хелпа. Екі адам. Негізінен саған қашу керек. Қашу. Мен сені прикрывать ете алмайтын. Так, нормально тегіз отыр маған. Мына жерден вообще негізінен вообще зату керек. Басқа жаққа қарата. Убил, антирак убил. Хорош. Ана өзің досына бару керек. Мен көрінбей қалдым анаға. Понял? Так. Ё-моё. Так, антирактың кейуайыншы мен аның одан да. Мен алдымда. Екі адам. Ё-моё, жабыстыр жүрді мен басыма. Кішкене атқажу. Кішкене атқажу. Кішкене атқажу. Хорош, хорош, хорош. Мыналар деген кім? Маған атқан кезде мастер ғой. Мына апталына угол алып жатырмын, негізінен кішкене шыдасаң. Екінші сойқының артына кетіп қалды. Мен сон тоғыз тағы да. По-моему, хилится. По-моему, хилится. Хилится. Так, мен үшірме өспірін, мен басыма өрт бірақ. Өлтірдім, өлтірдім. Неужели? Неужели? Не, мен үйге қарай кете берем, үйге қарай кете берем. Тіпті осындай атыстардан кейін енді қалай рейд жасамайсың? Үйде онша чел дайын тұр, үй іздедік, қаяққа рейд жасаймыз деп, бірақ бір үйді мегізден тауып алды. Соларға бардық та мамалатып рейд жасап кеттік. Қараймын. Кене байып жатқан жоқ қой, осыған рейд жасап деп. Подожди, есігін санайын. Мынада не жақта міне есігі? Былай, былай, былай. Мынау былай. Тіке буферка оқып қалса, дейін деп жатыр едім. Чорт. Біреуді өлтірдім. Понял. Близко кәм, жестко близко. Байчу, басына бердім походу ананың. Все, мынаның деген іші анандай болуы мүмкін ғой. Мынаның төрт бұрышты буферкалар, сопайған буферкалар. И іші кішкентай болуы мүмкін да. Өлтіп жатыр, өлтіп жатыр. Үстімде адам. Башқа. Құлатып тастадым. Найс. Сразу заттарыңды таста. Мен мынаны ұлтайтын жіберемін, сен ұлтайтын жіберемін. Сен огненный метта. Сенің тропың мына жерде. Мен жатыр берданк мен полностью бәрі. Мен жара берем. Прочитана. Адамдар келе тұр! Талпа! Негізінен үш адам! Позиция, позиция. Ана жарылмай қалды еще. Так, негізінен үстімізден алады. Үстімізде екі адам тағы артымызда. Бомждар. Близко, близко, близко.
Хилиш. Хилиш. Мен жақтан рашаса отырған шар. Біз жақтан рашаса отырған шар біреу. Я, я! Алдымызда топ сетпен. Найс, өлтірдім. Лутай, лутай. Топ сетпен, но. Оғы керек ма, лутай оғанда. Хилиш, блядь, бұдер. Құлақ балдым мен. Понял. Кішпесін жақты. Бил. Минус 19, минус 20. Минус 34 бердім, басына бердім. А, огненный мен ататыр, бізге көмектесе атыр. Атай өрсін, бірешке давай ат. Красавчик, давай делай. Давай, огненный мен атат. Ат, балана. Найс. Хорош. Анау же лучник. Алуатыр, бердан кен алуатыр, мегзин. Халпа. Мен өлтіртіп жатыр. Револьвер жүрмә не алдыңды? Я, пешкімен. Бля, чел, ну ты че, давай го вместе. 50 на 50. Я выстрел, короче. Блин. Клапсадом, мигзин, ты поешься, батман? Подожди. Так. Мне, син, лутать не адам. Они сумме друг же тартада. Дай сумзи. Нокнул. Лежать. Пацаны. Не то место выбрали. Так. Бзин, сочили мы с бру. Аптомза! Меньше мы еще пердим. Так, меньше мы еще пердим. Игзин, брох, тихо, сингулит оно. Огом тхоп. Артем задам. Ти, ульми унгриди, мигзин. Жо, сен кил жазбай ақ өңгерге дейін. Мен жазған жоқпын. На черт, қасымда жүрмейін. Алымда. Өлтірдім. Найс. Лежать. Берета. Иксин. Маған трейтпен жүресін. Тихо. Да, нормальный луттар бар екен. 20 МВК. Так, 35 МВК. Так, беретті ауыстырып аламыз. Тихо, на өзің лутать деп отырған. Нокнул. По-моему, арбалет был грек. Или жалгастрамс. Никс бортолай заттарда. Бирпаган сяхтам с них зендеорму. Так, надо помп жир пятрики навала. Найс. Понял. Так. Очень хорошо. Как раз. Хилс этот дом живет. Так, жиги, рейд мы жалвастрамс. Мана гадамдар, по-моему, кашка под кенсехта. Так, нормально, пока что. До рейдит согрекусы идет до конца. Артм дадам. Дай артм дамин. Антирап мин. Мам, мин бас мёрт. Хилюсь. Мин дай алдам. Бля. Эмпа мин, прикинь. Пушит пит мин дай алдам. Да, жиги, ё-моё. Нереально рукал мин, не делал саваром. Кам, кысыл палдым, гузерым көріндер. Алдыңда сен. Ағаштың артында. Дым тигізген жоқпын, беретті мен. Лежать. Найс. Мегзе оға алалшы сразу. Мә. Тапы жат. Мегзе, тапы. Топ сетпен. Томиган. 220, жұз көтсінен о, мегзе. Брок. Найс. Найс. Окей, надан да заталам. What the fuck, man? What the fuck? Джиги. Слышал. Джиги, домой. Надо барлық затымызды алын. Барлық затымызды выбивать толық. Шир, мэн, шир. Слышал. Джиги. Сумзден килді. Мен де өлдім. Спрайт деп тұрсың, свич. Бір сәтшер манағы үйге кіруге. И 15 соқ мана екеуін өлтіруге. Джиги дәл алдында адам жүр. Өлтіріп тұрсадым. СМГ-ні өлтіріп тұрсадым. Так. Мен жақтадым. Алдарынан күтіп аламын, кеатрым. Найс. Енді Кассина деген кешегі свичтің досы мынау. Свичтің досы, свич деген үйіне апару кеткен шығар жаңа біздің выбивать еткен заттарымыздың бәрін. До конца ғой мынау. До конца рейд етемін ғой жиги. Мен бастадым ба, бітті ғой. До конца рейд етемін жігіттер. Найс. Потолок сандар.
Қайтаны застрой. Оу, шит. Стоило. Стоило. Вообще, ё-моё, брисик понес он, да? Блин. Блин. Так, компонент перегалай. Нормальный компонент. Вот я. Дальше сумзы даже. Ма, сачелектор жерген мы жынды. Так, башы сымыть надо. Так, чеги. Наларды ультрсек, нормальный зад шығарамыз, мегзейн. О, нормальный өрдім. Онда қатты месіз, но бірақ маған берген дейліп бердім ананы да. Префпен шығатым тек. Мен СМ-кім сымып қалуды мүмкін қазір. Ей, мен пуш өтіп кетті, алю! Мегзейн, екеу лутат етуатыр мені. Найс, давай, делай! Я джиги, видеоңыздың соңына да жеттік, сіздерге көп-көп рахмет, әкінсі видеоны қарағандарың үшін, джиги, енді осындай да болып тұрады, енді как бы не дегенмен біз сәчелмен рейт жасадық, сондықтан да бүкіл серверге естіледі, антирейдерлер талпа келді, өздерін көріп тұрғандарыңызда енді жорск атыстар кетті, енді рейт не удалса, как бы, но бірақ үйінің үшінде не зат бар екен көрдік, енді бомж адам екен, не дегенмен, но таласатындай зат жоқ екен енді, но бірақ енді сіздерден осы видеоға да әкінсі қарағандарың үшін көп-көп рахмет, и лайк күтем осы видеоға, келесі бұдан да әдемі ғылып рейт жасауға тұрсам енді тағы дайтам жеге рахмет бәріңізге видео наған деген ойдамын жеге давайте келесі видеода кездескенше